Ya Allah, Pin, Pin. Lu bener-bener dah punya temen begini amat. Orang mau lebaran maaf-maafan. Lah ini sebiji mah kagak ada akhlaknya. Mungkin dari kecil mah kagak diajarin ini dia sama bapaknya. Orang mau lebaran maaf-maafan nih malah ngatain anak yatim kagak masuk surga. Ah, kagak bener ini. Iya, bener dah. Gue cariin kemana aja. Oh! Bang. Lu mangap aja kayak Pac-Man. Lah, gila. Ada apaan lu? Ah. Lu nonton apaan itu? Ya begini aja, mengisi waktu luang gua, iya. Nontonnya kartun. Ngisi waktu luang. Waktu lu bukan luang lagi, kosong. Lah kan senasib lu. Ayo tuh, ah, gila. Jadi, taruh dulu apa? Lagi ini. Ada apaan sih? Ada apaan lu maksud datang kemari? Begini. Apa? Gua di sini. Ya. Jadi ini gua mau ajak lu gawe ini. Lumayan jadi pendaringan duit, pulus. Pulus nih. Danta kagak nih urusan? Danta, DADN Ata, datang. Ganteng kira. Iya. Suruh benerin gentengnya Haji Bodong. Lu tau kan Haji Bodong? Haji Bodong. Oh, Haji Bodong yang besarnya dikoyoin mulu tuh. Iya, tahu. Iya, tahu. Bener kagak itu dia ntar kayak itu lagi. Bener ya? Ngapain kerjaannya apaan ini? Jadi dia suruh ngerin genteng. Genteng. Wah, gak bisa sendirian. Terus lu pegangin tangga aja. Aku pegangin tangga. Sampai besok. Buset, lama banget. Ayo dah. Gimana? Iya, kita ke sono. Tapi minjem motor semua. Aduh. Juragan ya, Tang. Biar kasih juragan motor pada bojot sih gua mah. Bingung minjemnya juga. Habis, mau minjem siapa lagi mau? Di ruang udah andalan. Kita motor kagak apa kagak jalan kelenteng. Bogrek. Iya, ngeri. Iya. Jadi gimana nih? Kita ke rumah. Ke sini. Iya. Siapa tahu dia ada di rumah nih. Ayo. Nih, jam berapa sih ini? Lu lihat jam. Jam ya sekian nih. Ya, ya. Ah, tas gua bawa ntar hilang kemarin. Ya, ya. Keren banget ini sih. Gua mandi menggigil banget tuh, sakit gidu kayaknya nih ya. Boset. Ini anduk kayak matador ini. Sudah kebo. Pada bolong gini. Sengsek banget dah, anduk kayak kagak beli. Ah, gantung ini udah sini dah. Iya, udah pas emang udah. Cakep emang. Kalau gue sih anduknya sih ya roman-romannya. Capek banget ini ngikutin gue nih anduk. Ah, ini udah seger ini ya. Gue jalan dulu kali ya. Ah, ini motor. Udah lama nih gue gak panasin ya. Kemarin gue panasin, bukan betul malah pilek saking panasnya. Waduh. Ini romanya kopong banget, isinya rayap apa tau ya. Hah, biarin nih biar bogrek begini juga. Istilahnya bawa hoki nih. Mau kadang-kadang gue kesian juga ya sama Remo ya. Itu bocah golongan darahnya AO kali ya. Nah kemarin suruh ngukur tanah wakaf diukur. Dikasih obat bewok, numbuhnya di belakang kuping. Emang udah garisnya apa kali itu orangnya. Gue gak ngerti lagi udah. Ya. Ada kok kali itu ya? Tahu udah nih. Saya masuk aja. Assalamualaikum. Buset. Waalaikumsalam. Kayak cabe. Ya, nggak apa-apa lu udah. Lu duduk-duduk sini. Tuh. Muka lu pucat-pucat banget ya. Tipes lu berdua. Baru nyampe udah. Oh, udah dihina aja. Perasaan gua gak enak. Gua udah tahu lu. Kagak enak perasaan gua. Lu mau ngapain berdua? Gua tadi. Jelasin dah. Lu Jadi ya. begini, gua ada kerjaan ini ngajak dia Iya. nonton Upin Ipin. Upin Ipin. Iya. Gua ngisi waktu luang aja, coy. Kumis lu Iya. udah dablang. Nonton si Upin Ipin. Ini lu Aduh. jelasin dah kita Gua ajak kesini. ini gawean Oh gitu. benerin gentengnya Haji Bodong. Oh, Haji Bodong yang tanah wakaf kemarin tuh, yang ukur. Pusarnya dikoyoin mulu. Oh, yang berutak kembung mulu. Iya. Oh, Itu dia iya. suruh nganuin genteng. Lah gua kagak bisa sendirian, gua ngajak dia aja nih buat megangin ini an. Iya, tangga deh ya. Bukan. Apa? Teger. Hah? Iya, Oh, itu. bisa lu. Bisa gue pegangin. Ya Emang kalau salah-salah megang kaki dia gue pegangin. Dia nggak naik-naik dong. Iya, pegangin aja. Jangan, lu harus teamwork. Om tadi Iya. gue curiga, gue disuruh benerin Genteng Haji Bodong gua tuh suruh benerin puser ya kali gua tadinya. Am tambel mulu sama koyo. Ya, emang itu tali pusarnya agak melengsong dikit kalau gua lihat. Iya, kagak dipedong kali masih Iya. Iya. Gua mau minjem motor ini, niatnya begitu. Kan jauh banget jauh. Rumahnya jauh. Iya, gua minjem motor dah nih, ya. Iya. Si Gopur baru buat gua pengen panasin ini tadi. Sekalian. Sekalian. Kalau udah dipanasin ya dibawa jalan. Ada syaratnya. Apaan pakai syarat? Ya iyalah, semua harus pada pakai syarat. Ya iya. Iya, apalagi lu minjem-minjem aja datang udah lemes-lemes banget muka lu. Karena kalah tinju lu. Naik, asam lambung naik. Ah, Ini apaan syaratnya? yang penting lu isin full tank lah nih bensin. Nah, terus Sama lu setem nih dikit nih ya, lu cuci setem. Setem, lu kata gitar setem. Cuci setem ya. Ah, Nah, kan ngomongnya begitu. iya, enggak bisa deh tuh. Oh, Ya kalau urusan Isinya full tank, rayap. full tank mah doi dah. lu bisa ya? Lu tenang Iya. aja, cuma kalau cuci sem gue takut buat batuk motornya. Iya, emang Pilek ya, begitu. pilek. Saking panasnya pilek tadi. Ini kabelnya gue urut deh. Gue urut set, bukan kabel yang rusak. Ucus buntu. Ayo dah. Beres, beres. Ini. Ya dah, ya, ya, pakai dah. Ya, ya. Yang penting lu tangkap aja kalau bisa. Ah, elah. Keluar dari subuh begini doang. Kayak ayam gua bangunin. Dapet duit cuma 32.000. Pelit-pelit amat. Pelit apa pada kagak punya duit beneran nih ya? Gimana nih gua nih? Aduh sama RT nih. Pasti bakal jadi bahan bulian RT nih gua nih. Sembal nih kali ya. Gua coba dulu dah sono dah. Assalamualaikum. Enak banget ngopi tengah hari bentet. Hei, iyalah. Nih ngomong-ngomong, gua mau minta sumbangan. Buat Sumbangan. masjid. Nih. Bulat dulu. Kok lu tarik sih? Udah pokoknya intinya begitu. Nah, gua dari pagi cuma dapet 32.000. Sumbangan masjid Asli. 32.000. 32.000. Lu sama ayam duluan mana bangunnya gua tanya? Bulan gua yang gua bangunin. Lu dari subuh? Iya. Sampai tengah hari-hari? Iya. 32.000. Sekarang begini dah, makanya gua kemari, lu pasti udah tahu dah. Ya kan? Itu dia nih. Makanya gua kesian sama lu. Muka lu udah lecek. Udah capek banget. Terus Gua tahu lu keringet-keringet lu udah sampai sembak-sembak, Iya. ya kan? Cuma kalau dapet duit sembaknya kebeli. hina gua mulu lu. Jadi sekarang bagaimana dah? Ya gini aja dah. Lagi warga mana buat masjid melehoy amat ya? Gua bingung. Apa kagak hidup? Apa gimana gua nggak ngerti dah. Emang lagi zaman PSBB begini kopi. Iya, emang. Iya, istilahnya kita harus juga ngertiin sih. Iya ngerti gua. Cuman hari ini nih ya berhubung buat masjid nih ya. Ini bener dah temennya ya? Iya benar. Gue nyumbang cepet. Nih, nih, tuh 100.000. Tangan yang bagus. Iya, tangan. Lu udah megang sabun belum tadi? Udah cuci tangan gua pakai sunlight. Iya, jangan ntar gue bengek. Iya, shit. Nah, oh, lu terima. Redo nih ya. Redo. Oke, cakep. Ya dah kalau ngomong-ngomong begitu mau balik dah langsung ya. Ya, oke. Nggak balik sih gua nyari lagi. Tadi dulu. Iya. Lu bilang Bu RT. Hmm. Ya, bilang duitnya dari sembal gitu. Ya, Ah, beres, ya, tenang aja oke. lu. Nggak pakai juragan sembal. Gue demen tas lu. Ini begini biar berkah lu. Ya, oke. Pokoknya Ah. biar sehat, biar tambah banyak pahala rezeki. Amin. Amin. Kenceng banget bacotnya lu. Iya dong. Waduh. Udah, Assalamualaikum. Salam. Ini sono kita, buruan. Biar rasah lu, gua kibulin mayan cepet. Hihi. Dia mah taunya buat masjid ini, padahal gua buat ngecor lapangan. Oh no. Mampus. Ya, duh, lah. Lu gimana sih Tang? Lu kata genteng rumah. Ah, ini aja bodoh kagak jelas banget ya. Nah, kalau kata kagak ada duit emang ogah gua. Kandang kambing lagi. Makanya. Udah dah, yuk, kerjain dah. Ya, cepet kelar ah. Ah, sore nih. Sip. Tuh, Buset, taruh mana nih? taruh bawah aja udah. Bawa ya, bawa ya. Ya. Gini amat ya. Ya, ini bopak begini gentengnya, bocor. Kelebu kali rumahnya kalau hujan. Nih, mau, tangkap nih, gede buat ini. Gua kali udah genteng apaan gede? Ayo gua tanggepin. Semen kali ya, apa gimana? Ayo gua tanggepin. Tuh. Wah, oh no. Wah, lu ngapa buset deh. Ngapa segala sempak di atas? Wah, sempak aja bodong itu kali ya. Buset bobot ke terasi punya. Ah, sampai kupluk gua jatuh. Ya, ah. Udah turun deh, udah kelar ya? Dah. Ayo dah. Laporan dah nih kita. Laporan tinggal. kita beres ini. Mana udah belum duitnya? Besok katanya. Ya, lu bagaimana sih Tang? Kok baru besok bayarannya? Makanya gue juga bingung ini. Ya, ini bagaimana motor ntar kita urusannya? Suruh nyuci lagi ya. Iya, bensin janji full tank lu. Ya, Kalau kita balik dulu aja dah. ini ayo, ayo balik dah. Udah sore ini. Muslah dulu nih. Ini bisa tahu diri juragan bacotnya gimana itu. Ya, kagak mau. Ya, ya. Ini kali nih. Coba. Aus. Sobrek nanti ya. Kali ini. Ya, ya, bensinnya kali ini habis gue curiga ini Tang. Bensinnya kali ya. Bensinnya ini. Ada maskernya begini. Takut corona kali ya. Motornya bisa begini. Bensin. Ada. Coba lu lihat businya. Jadi gue lihat dah. Busi di sini, di situ. Lah, bagaimana sih? Lah ini busi rumput mulu begini. Lu habis ngoblak dari mana itu dia? Mana juragan apa? Ya, motor apa kuda Allah, sih? Kagak jelas banget. Kagak jelas ini ya. Iya, gue bersihin dulu ya. Cuma dibersihin juga kagak bakal hidup itu Iya. mah. Udah air mulu. Makanya. Ah, udah dorong aja dah. Kita dorong aja. Ya. Ah. Bener dah duit kagak dapet. Segala motor yang bener-bener bogrek sama kayak orangnya. Alhamdulillah. Mules amat ya. Perut kagak bisa diajak kompromi nih. Kagak boleh banget nelen rendang begini udah mules aja. Ah. Beol dulu aja dah kali ya. Aduh. Dah. Sampai gua dah. Mana lu? Lu Boh, duit siapa ini? Tang, duit siapa ini? Shit. Duit. Lumayan nih. lumayan lumayan. Ya, Jangan lu, duit rezeki. orang. Rezeki jangan tolak dosa. Iya kan? Jangan mau kalau ini bukan punya kita, tapi kagak bawa ya. Lumayan. Buat beli bensin, Bensin, nyuci motor, motor. makan. Makan. Rezeki nggak kemana. Lu yang ambil lah, gua takut dosa. Gue yang ngambil nih. Berapa itu? Oh, hitung dulu. 100. 32. Wah, cakep banget ya. Ini bensin. Bensin. Gocapnya kita gocap-gocap. Iya, makan. Ah, cakep. Aduh. Lega. Lega juga nih ya. Mana nih duit nih? Waduh, kagak beres nih. Bal kali ya? Bal. Gawat ini. Aduh, gawat apaan? Duit gua taruh balai hilang. Gua tinggal BO doang bentaran tadi. Mana ya? Hilang. Ya, lu bohong lu. Hilang di mana? Di balai. Buset deh. Abang tuh lu masih kelayaban aja, Pak. Kan PSBB ya. Wah, elah, kusut banget dah. Kusut tuh. Hilang. Lu cari lagi dah. Kita nelpon Sunda dulu. Sembari ngopi sama Iya. kamu. Ini handphone gua ini mah, handphone gua kayaknya. Halo. Tatang ini. Halo, Assalamualaikum. Halo. Bal, Ya. Kenapa, Tang? gue di balai ini. Di balai. Kemari dah. Bilang ngopi gitu bilang. Ngapain? Ngopi, kita ngopi Iya. sini. Gue traktir. Lu tengik pengen ngajakin gua ngopi. Emang ada lu duit? Iya dah, oke. Ya udah kalau gitu ntar gua ke balai dah ya. Eh udah gue tungguin. Ya. Ya, salam. Kayaknya gue punya firasat buruk deh ini. Ah, Eh, kayaknya sama dia kali nih yang ngambil itu dia kali. siapa? Itu Tatang Bewok kamu Remong siapa lagi? Ya kalau gue rasa. Ya udah, ke balai aja kali ya. Dia sih ngajak kopi nih. Iya udah ke balai dulu dah. Ya udah, kita ke sono. Ya, kita samperin nih Coba nih. sambil ngopi. Udah jangan buyang-buyang amat tuh. Ah, Bu yang ini gimana ngadunya? Bu? udah, ya ntar cari dah gampang. Oh, sih pakai BO, duit kagak dibawa. Udah ya. Nah, ini dia nih gue pergi. Oi! Oi. Juragan. Motor udah aman motor? Aman. Udah di steam, bensin full. Iya. Wah, lu Tenang kinclong aja. begini. Rayap hilang, rayap. Rayap hilang. Ah, lu nyucinya pakai air tajin lu ya? Salah. Masa putihnya putih begini. Pakai kapur tadi. Iya apa nih? Tapi udah aman ya? Udah aman. Aman, udah aman. Tenang Aman. aja lu. Tenang. Pokoknya udah. tenang. Bensin ya. full, bersih, kinclong. Lu jangan aman-aman aja. Lu ngeliat gak duit yang 132.000 di balai? Eh, Ya, ini udah jadi bensin. Jadi kinclong lu Kinclong pokoknya. motor lu. Beli kopi, beli buat lu. Tuh, emang apa gua kata? Ini tuh kelakuan berdua musang kebon yang tadi gua bilang. Awan banget kan. Eh, lu berdua, emang lu agak tahu aja duit apaan? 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 Itu duit sumbangan masjid, kamper. Hah? Sumbangan? Eh, dasar bocah gak ada ahlaknya lu berdua, suwe. Ahlak lu. Kami dari Kisah warga Original. Eh, gue punya pesan dah buat lu pada ya. Apa itu, Bang? Jangan ngambil hak orang lain ya. Ini lu sumbangin. Ya, biar lu berkah, nggak jadi bala. Like, comment, Dan subscribe. thank you.